Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uggwá Borma zubanor midiyar hóbor, midiyar nam óilde Myanmar Daily News Network hoiyóre. Tarík óilde 14 tarík Januwari 2021, aijja tarík eriya. Nisottú lekédde Bangladec ar de Bormar címantor elakar maze duwá Mog bagi, duizon Mog bagi Bangladecor BGB r átor maze dórat foijje buli zana giyé, en hoiyóre leikké. Nisottú lekédde hóboror kúlasa óilde Bangladecor ar de Bormar címa loiyóre Bandorbon Kraingor Naikkonsuri hoódde, Naikkonsurir Neimeri elakar Bangladecor Neijasong BGB hoódde ítara mani címar maze de asé ítara, diuti fura goródde ottór maze címar enti de asé, duwá Mog bagir e partir de asé manúic duizonoré ítararé hátiyar tátiyare, ítararé dóijje buliyóre zana giyé en hoór. Mog bagi dóijje de dunizon hátiyare tátiyare dórat foijje en hoiyóre zana giyé en hoór. Yían nisottú lekédde hóboror kúlasa óilde aijja beinna Bangladecor Neijasong Lungcoi parti asé de ítara címar enti de asé ítara diuti fura goródde ottór maze cúba goríyore duizon de asé Mog bagi. Ítararé duizon de asé, ítara duizonoré dóriyore fusár asár gorédde eçé. Ítarattú de asé hátiyar faiyé, hátiyare tátiyare de asé ítararé dóijje duwá. Cúba goríyore dóijje, ítararé fusár asár gorédde, ítarattú hátiyar asé. Hátiyare tátiyare ítararé dóijje duizonoré. Toi ítararé de asé dóriyore de asé, saádde ítarattú áte banaiya átiyar bóle. Áte banaiya átiyar faiyé, yar baade aró militari ókkole estemal goré de héndilla kissú sásaman aiyó tarattú faa giyé en hoór. Te ehón lecí hálot óilde Bormar de, Bormar maze de asé becá-becí fosad ókkol soledde woktór maze de asé címar enti Lungcoi ókkol tait gorí felaiyé de Bangladecor, endilla woktór maze uddúa, endilla de asé, Mog bagi ókkole de asé enti hátiyar tátiyar fargaradde, ítararé cek goródde eçé dórat foijje en hoór duwá. Te ítararé de asé kanun mozin zendilla gorá foré, fusár asár goríyore héndilla kanun mozin de asé ítarar uore karwai goríbou en hoódde riba. Te nisottú bidiyo dehór 1 minit 7 sekend, e bidiyo dunizona. Bangladecor BGB dóijje de ítararé buijjó né? Tóile buzá zadde ehón Bangladecor enti de asé címantor elakar maze ítara de asé, címar enti de asé, giya, kinsong ókkol de asé, ítara címar song ókkol de asé, tait gorí felaiyé de dehá zar. Te ehón bana Rohingya no, Mog bagi ókkoloró dórodde dehá zar. Baki Allahu alom, hoddúr sóiyi, hoddúr golot, yián to hoi no farir, midiyar maze zendilla uçí aiyér, endilla hoóidde riya. Naki házaror maze de asé, ekkán tuli aiyér, tará duniyattú basi faribán, yián ó hoi no fari. Ar noóile yar age Mog bagi, Fog bagi loi tará óur górot zamai beraite giyé fán gorí de asé, izzot goijjíl de endilla dehá giyé. Te yá aijja dóri dehár. Te naki duniyai cekayet goré, Rohingya cekayet goré de, tala de asé Mog bagi kena kena maze maze dóri dehár de, hoi no fari, Allahu alom. Te yián maze dulé ki diriya. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.